deseable que se corrigieran, dado el tiempo que pasó entre el 15 de septiembre, que yo entiendo que a lo mejor el 15 de septiembre las perspectivas inflacionarias a lo mejor podían pensar que fueran mejores, que lo iban a detener con políticas que nosotros no compartimos, pero el oficialismo es el que lleva adelante el gobierno. Pero no se dio. Entonces hubiera sido deseable, dado que se tomó en esa mala práctica que yo creo que hay que corregir con respecto, y no se le atribuyo de ninguna manera al presidente de la Comisión,